Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен территорийӗн 84 процентне кӑвак ҫулӑм ҫитнӗ. Хуласемпе поселоксен 99 процентне газификациленӗ. Малашлӑх планӗсем тата пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ «Газпромра» иртнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Чӑвашсен Улӑп эпосӗ икӗ чӗлхепе пичетленсе тухрӗ. Халӗ ӑна чӑвашла кӑна мар, турккӑлла та вулама май пур. Чӑваш пушарнӑйӗ Раҫҫей чысне Кӑнтӑр Корейӑра хӳтӗлеме тивӗҫнӗ. Шупашкарта вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсем ӑмӑртрӗҫ. Регионсене газификацилессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян Мускавра канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ларӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. «Газпромра» пынӑ канашлӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Раҫҫейре пурӑнакансене ҫут ҫанталӑк газӗпе тивӗҫтересси ҫӗршывӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн чи пӗлтерӗшлӗ тӗллевӗсенчен пӗри пулни ҫинчен тепӗр хут аса илтерчӗҫ паянхи канашлура. Хуласен 70, ял тӑрӑхӗсен 53 проценчӗ ытларах кӑвак ҫулӑмпа усӑ курать. Михаил Игнатьев ку енӗпе Чӑваш Республикин кӑтартӑвӗсем ыттисемпе танлаштарсан самай лайӑхрах пулнине палӑртрӗ. 2005-2012 ҫулсенче «Газпром» пирӗн тӑрӑхри газ валеҫекен сетьсем тумашкӑн 512 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, 15 пин километр тӑршшӗ пӑрӑх хывнӑ, 6 пин ытла объекта газ кӗртнӗ. Кӑҫалхи январӗн пӗрремӗшӗн тӗлне Чӑваш Енӗн 84 процентне кӑвак ҫулӑм ҫитнӗ. Ҫав шутра хуласемпе поселоксен 99 процентне газификациленӗ. Ял тӑрӑхӗсенче ку кӑтарту 65 процент ытла. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев «Газпромӑн» инвестици программине Атӑл леш енне газ ҫитерессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене кӗртни ҫинчен пӗлтерчӗ. «Газпром» Чӑваш Енре спорт сооруженийӗсем тӑвас ӗҫе хастар хутшӑнать. Калӑпӑр, Шупашкарти пӑр кермене ҫӗкленӗ ҫӗре. Республика Пуҫлӑхӗ газ отраслӗнче ӗҫлекенсене професси уявӗпе ӑшпиллӗн саламларӗ. Халӑх уйрӑмах ялта пурӑнакансен пурнӑҫӗн пахалӑхне ӳстерессишӗн нумай тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Игорь Поручков, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев, Республика. Республикӑра 216 пин гектар ҫинчен тыр-пул пуҫтарса илнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 95 проценчӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте ҫӗрулми кӑларма тухнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех кӗрхи культурӑсен лаптӑкне те ӳстерме палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулчӗ. Ӗҫсем мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Сакӑр районта тыр-пул пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ, тепӗр вуннӑшӗ паян-ыран вӗҫлемелле. Паллах, тухӑҫ палӑртнинчен сахалрах, пӗр гектартан 18 центнер. Ҫумӑр ҫуманран хӑш-пӗр районта чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки те пӗлтернӗ. Пурӗ вара 13 районтан пирӗн акцине пирӗн пата тӑратнӑ. Халӗ вӑл документсене эпир ял хуҫалӑх Раҫҫей Федераци ял хуҫалӑх министерствине тӑратса халӗ вӗсен проверка иртет. Кайран вара мӗн калас, шанатпӑр ӗнтӗ, мӗн чухлӗ те пулсан пирӗн пата укҫа-тенкӗ килет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче те вырма паян-ыран вӗҫленмелле. Икӗ хуҫалӑхра ҫӗрулми кӑларма тухнӑ. Намӑкӗ пӗрлешӳ 5 гектар ҫинче пуҫтарса кӗртнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ. Ҫак ӗҫе вӗсем июль вӗҫӗнчех пуҫӑннӑ, иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫийӗнчех сутса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӗрхи культурӑсене акма пуҫланӑ. Пӗлтӗр районта 2 гектара яхӑн пулнӑ-тӑк кӑҫал 3 пине ҫитересшӗн. Кун пек пысӑкрах тухӑҫ илме май пур. Паянхи куна эпир 1110 гектар ҫинче акнӑ паянхи ир валли. Ҫак ӗҫсем пыраҫҫӗ. Но планпа пирӗн 3000 гектар акмалла тесе шутлатпӑр. Ҫак хуҫалӑхсемпе эпир калаҫнӑ руководительсемпе, вӗсем ҫак плана тултарма как бы хатӗр тесе каласшӑн. Ытлашши ҫанталӑкӗ чӑрмантармасан вӑрлӑхӗ пур, техники пур, ҫителӗклӗ. Ҫак ҫӗрсене иртнӗ ҫулсенче «Звезда» хуҫалӑх сухаласа акнӑ. Кӑҫал намӑкӗ тара илнӗ. Хирте Швецире кӑларнӑ ҫӗнӗ сеялка ӗҫлет. Пӗр харӑсах 300 тонна удобрени тата вӑрлӑх кӗрет унта. Пилӗк операци пурнӑҫлать. Ҫӗре юлнӑ ҫумкурӑкран тасатса кӑпкалатать, якатать, удобрени сапать, акать, ҫиелтен пустарса хытарать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ паян нумайӑшне канӑҫ памасть, ҫавӑнпа хваттер кӗтекенсене шӑнман пӑр ҫине лартакансем те тупӑнаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ тинтерех ҫакнашкал пӗр организацие тӑрӑ шыв ҫине кӑларнӑ. Шупашкар хула администрацийӗн ҫакскерсем 125 ытла ҫыру ярса панӑ. Унта вырӑнти муниципалитет пӗрлешӗвӗсене хулара пурӑнакансем валли социаллӑ заказпа килӗшӳллӗн пурӑнмалли ҫурт-йӗр уйӑрма ыйтнӑ. Харпӑр лаптӑк ҫӗр ҫинче ҫурт никӗслеме палӑртнине пӗлтернӗ. Хула администраципе ҫынсене ҫыхӑнтаракан регионсен хушшинчи Чӑваш Енри социаллӑ санитари минимумӗ общество фончӗ. Ҫак организацире ултавҫӑсем хӑйсем патне пулӑшу ыйтма килекенсене вӗсене 2 ҫул хушшинче пурӑнмалли ҫурт-йӗр уйӑрмаллине саккунпа ҫирӗплетме хӑтланаҫҫӗ. Пӗр ҫын пуҫне 34 тӑваткал метртан сахал мар пулмалла имӗш. Ӳкӗте кӗрекенсен хӑй ирӗкӗпе ҫак ҫӑмӑллӑхсемшӗн пин тенкӗ тӳлемелле. Пирӗн редакци вӗсемпе телефонпа ҫыхӑнчӗ. Ҫак информаци тӳрре тухрӗ. Раҫҫей Федераци Президенчӗн 601-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн тӳрех 100 000 ҫынна пухмалла. Вара тин сире пулӑшӗҫ терӗҫ. Ҫак организаци хула администрацин тытӑмне кӗмест. Ҫавӑнпа администраци ячӗпе ҫынсене шантарса каланинче юридици вӑйӗ ҫук. Унсӑр пуҫне хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, харпӑр ҫурт-йӗр хӑпартас тӗллевлисен йышӑннӑ саккун тӑрӑх малтан ҫӗре суту-илӳ ирттернӗ чухне туянмалла е нумай ачаллӑ ҫемьесен ретӗнче тӑмалла. Киров, Курск, Тольятти, Чулхула хулисенче социаллӑ санитари минимум фонд пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ тӗслӗхсем самай шута илнӗ. Унта ҫуртшӑн, хваттершӗн, ҫӗршӗн кӗрешме чӗнсе ҫырнӑ. Прокуратура тата шалти ӗҫсен министерстви уголовлӑ ӗҫ пуҫарайман, преступлени тунӑ тӗслӗхе ҫирӗплетеймен. Ҫавӑнпа хулара пурӑнакансем ҫурт-йӗрлӗ пуличчен администраципе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлемелле, ултавҫӑсен капкӑнне лекесрен сыхланмалла. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов, Республика. Кӑҫал ҫеҫ 60 ача ҫул ҫинче шар курнӑ, вӗсенчен пӗри пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ-пуҫланман ҫул-йӗр ҫинче авари йышӗ ӳсет. Сентябрь уйӑхӗнче ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тӗллевпе мӗн тума палӑртни пирки инспекторсем каласа пачӗҫ. Шупашкарта кӑҫалхи 7 уйӑхра 68 ҫул инкекӗнче ачасем сусӑрланнӑ. Кӑтарту пысӑк пулин те 2013 ҫулхипе танлаштарсан авари йышӗ 14% сахалрах. Статистика кӑтартӑвӗпе инкеке ытларах чухне ҫуран утсан ҫакланаҫҫӗ. Айӑпӗ чылай чухне ҫул урлӑ тӗрӗс каҫманран пулать. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксем велосипедсемпе, мопед-скутерсемпе ҫӳреме те кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫак транспорт хатӗрӗсемпе вӗсем инкеке ҫакланни те сахал мар тӗл пулать. Ҫавна шута илсе кӗркуннерен ҫӗнӗ М категори уҫӑлать. Малашне скутерсемпе, мопедсемпе ҫӳреме те удостоверени илме тивет. Ӑна валли вӗренмелле, экзаменсем памалла. Документа 16 ҫула ҫитсен ҫеҫ алла илме пулать. Ачасем ҫул ҫинче сусӑрланни сезонтан килет. Ку енчен статистика кӗрхи вӑхӑта палӑртать. Шӑпах ҫамрӑксем кану вӑхӑтӗнчен таврӑнсан ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ май ҫул-йӗр правилисене манни куҫкӗрет. Ҫавна май августӑн 27-мӗшӗнчен тытӑнса сентябрӗн 7-мӗшӗччен патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗ «Асӑрханӑр ачасем» профилактика мероприятийӗ ирттерет. Ҫакӑн пирки патшалӑхӑн Шупашкарти ҫул-йӗр инспекцийӗн пуҫлӑхӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Сергей Субботкин пӗлтерчӗ журналистсене. Ҫавӑн пекех сентябрӗн 1-мӗшӗнче вӗрентӳ учрежденийӗсем умӗнче ҫул-йӗр пост службин хушма патрулӗсем пулӗҫ. Шупашкарта, сӑмахран, сентябрӗн 2-мӗшӗнчен тытӑнса 7-мӗшӗччен тӗп хулара ирхи 7-рен 9-ччен тата 13-пе 15 сехет хушшинче нумай транспорт ҫӳрекен ҫулсем ҫинче ҫул инспекторӗсем хӑрушсӑрлӑха тивӗҫтерсе тӑрӗҫ. Чӑвашсен Улӑп эпосӗ икӗ чӗлхепе пичетленсе тухрӗ. Халӗ ӑна чӑвашла ҫеҫ мар, турккӑлла та вулама май пур. Ҫӗнӗ кӗнекене наци библиотекинче ӑсчахсемпе писательсем пахаларӗҫ. Чӑваш халӑх юмахӗсенче паттӑр Улӑп тӗп сӑнарсенчен пӗри. Шелепи, Элкер, Ҫуйӑн Хветӗрӗ, Юмарт хайлавӗсенче те час-часах тӗл пулатӑн ӑна. Ҫуйӑн Хветӗр халапсене пухса Улӑп ятлӑ эпоса пӗрлештернӗ. Хайлав 1996 ҫулта пичетленсе тухнӑ. 4 ҫул каялла Улӑп чӑваш эпосӗ хайлава Аристарх Дмитриев вырӑсла куҫарнӑ. Произведенин историйӗ кунпа вӗҫленмен. Бюлет Байрамма турккӑлла куҫарнӑ. Кӗнеке икӗ чӗлхепе кун ҫути курни чӑвашсемшӗн ҫеҫ мар, мӗнпур тӗрӗк халӑхӗшӗн пӗлтерӗшлӗ. Чӑвашсемпе паллашсассӑн унта чӑваш улӑп халапӗсене вуларӑм. Кайран куртӑм вӑл тӗрӗк халӑхӗсем хушшинче пӗртен-пӗр чӑвашсем хушшинче упраннӑ япаласем. Эп шутларӑм вӑл япаласем, вӑл халапсем чи авалхи эпосӑн пайӗсене пулма пултарать тесе шутларӑм та кайран кандидатской диссертацияне чӑваш улӑп халапӗсем ҫинчен ҫыртӑм. Манӑн ӗнтӗ 10 ҫул вӑл чӑваш эпосӗ ҫинчен сӑвӑҫӑсен, ҫыравҫӑсен ҫырнӑ япаласене вуларӑм, ӑсчахсен ҫырнӑ япаласене, статьясене, кӗнекесене вуларӑм. Манӑн доцентский диссертация вӑл Шуйӑн Хӗветӗрӗн Улӑп эпосӗн тӗпчевӗ пулнӑ. Паян тата тӗлӗнсе каймалла. Пирӗн Улӑп ҫӗршыв чикки урлӑ каҫса Турккӑ ҫӗршывӗнче пичетленсе тухрӗ. Вӑл, паллах, пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн, питӗ пысӑк ҫитӗнӳ. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи тӗрӗк чӗлхи шутне кӗрет. Турккӑ вӑл чи пысӑк ҫӗршыв шутланса тӑрать. Тӗрӗк чӗлхипе калаҫакан ҫӗршыв. Халь ҫак кӗнекене ытти тӗрӗк чӗлхисене те ҫӑмӑллӑнах куҫарма пултараҫҫӗ. Уява килнӗ хӑнасем Бюлент Байрама ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ тума пултарнӑшӑн тав турӗҫ. Ҫакӑ чӑваш чӗлхипе, унӑн историйӗпе ытти халӑхсем те кӑсӑкланнине пӗлтерет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Паян Чӑваш Енӗн 5 хулинчен килнӗ пушарнӑйсен 9 команди ӑмӑртӑва тухрӗ. Шупашкарта йӗркеленӗ тупӑшӑва пушарпа кӗрешекен служба ӗҫченӗсем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ виҫӗ дисциплинӑран тӑчӗ. Чи малтанах вӗсен чӑрмавсем урлӑ 100 метр чупса тухмалла пулчӗ. Ун хыҫҫӑн ҫӑлавҫӑсем 4 хутлӑ башня ҫине хӑпарчӗҫ. Пушар сӳнтермелли техникӑпа хӑвӑрт тата пӗлсе усӑ курма пултарнине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак ӑмӑртуна ӗнтӗ пӗр икӗ-виҫӗ уйӑх маларах уже хатӗрленеҫҫӗ, но ӗнтӗ пирӗн пушар хуралӗсем яланах хатӗр. Вӗсем кашни кунах ӗнтӗ дежурствӑна килсен пирӗн пӗр сехет хушши кашни кунах ҫавӑн пек ӑмӑртусене хатӗрленеҫҫӗ. Ҫакнашкал ӑмӑртура вӑй ҫеҫ мар, тимлӗх, ума сиксе тухакан ыйтӑва хӑвӑрт татса пама пӗлни кирлӗ. Ҫакӑн пек тупӑшура палӑраҫҫӗ те пулас чемпионсем. Пирӗн чӑваш командин пултаруллӑ яшӗсем иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ Раҫҫей чемпионатне хутшӑнса ҫӗнтерӳ тӑваҫҫӗ. Хальхинче ҫак чыса Родион Марков ҫӗнсе илчӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӑл Раҫҫей чысне Кӑнтӑр Корейӑра хӳтӗлӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗ кӑҫал 8-мӗш класа каякансене ачасен полици академине хапӑлласа йышӑнать. Унта 3 ҫул хушшинче патшалӑх саккунӗсене, граждан прависемпе пӗрле уголовлӑ тата административлӑ правасене тӗплӗн тишкерӗҫ. Унсӑр пуҫне криминалистикӑпа паллашса хӳтӗленме вӗренӗҫ. Заявление сентябрӗн 20-мӗшӗччен ҫырмалла. Ыйтусем сиксе тухсан 62 39 02 номерпе шӑнкӑравламалла. Ирхине те, каҫхине те, ваттине те, вӗттине те илӗртӗ малашне Шупашкарти Берендей вӑрманӗн уҫланкинче уҫӑлнӑ спорт хули. Шупашкар халӑхӗн юратнӑ кану вырӑнне ҫӗнӗ турниксем, бруссем, тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем валли ятарлӑ ытти спорт хатӗрӗ вырнаҫтарчӗҫ. Ҫулла чупма, хӗлле йӗлтӗрпе ярӑнма, кирек епле ҫанталӑкра ятарлӑ тренажерсем ҫинче сывлӑха ҫирӗплетме. Берендей вӑрманӗ тӗнче спорт мастерӗсене, Олимп вӑййин ҫӗнтерӳҫисене сахал мар хатӗрленӗ. Халӗ те хула ҫыннисем е чупма, е йӗлтӗрпе ярӑнма ҫакӑнта васкаҫҫӗ. Анчах та малтан кунта паянхи пек физкультурӑпа хатӗрленмелли хатӗрсем ытлах пулман. Пулнӑ пулсан та кивелнӗ вӗсем. Ҫавна май спорта кӑмӑллакансемпе унӑн ветеранӗсем уҫланка ҫӗнетмелли ыйтӑвпа хула администрацине тухнӑ. Вӑхӑт вӑраха кайман. Спортпа заниматься тума ҫынсем валли яланах интерес кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫакӑн пек площадкӑсем пулни чӑнах та пысӑк интерес ҫынсен умӗнче кӑтартать. Ҫавӑнпа та питӗ малалла та ҫавӑн пек нумайрах площадкӑсем пулассине шанатпӑр. Эпир малтан та ҫӳренӗ кунта, халӗ те малашне те питӗ кӑмӑллӑ кунта ҫӳреме халӗ. Спасибо, милые, очаровательные наши красавицы. Новых вам побед. Питӗ пысӑк кӑмӑл туса пачӗҫ. Пире спорта юратакан ҫынсене. Ҫулла С удовольствием. Велосипедпа питӗ лайӑх кунта ярӑнма ҫырмасем тӑрӑх. Ахаль ҫурран чупма та питӗ кӑмӑллӑ вӑрман тӑрӑх. Хӗлле те йӗлтӗрпе. Шӑпӑрлансем те ҫирӗп сывлӑх мӗн иккенне ачаранах ӑнкарни савӑнтарать. Апла спорт ӑсталӑхӗ ӑруран ӑрӑва куҫса малашне ҫӗршывра ҫирӗп наци пуласси аякра пулмӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.